Masih bersama kami di Presisi Pagi. Ledakan yang paling mematikan ke Israel sejak 7 Oktober tahun lalu menewaskan setidaknya 12 anak-anak dan remaja setelah sebuah roket mendarat di lapangan sepak bola di dataran tinggi Golan yang dikuasai Israel. Serangan ini menguatkan kembali kekhawatiran meluasnya konflik secara regional. Kita simak laporan Yuni Salim dari VOA. Lawatan Menteri Luar Negeri Amerika Serikat Antony Blinken ke 6 negara Asia akhirnya juga didominasi perang Israel-Hamas. Dengan tewasnya belasan anak-anak dan remaja di dataran tinggi Golan akibat serangan roket. We are deeply saddened by the loss of life that we saw. There is no justification for terrorism, period. We're determined to bring the Gaza conflict to a close. It's gone on for far too long. It's cost far too many lives. We want to see Israelis, we want to see Palestinians, we want to see Lebanese live free from the threat of conflict and violence. Israel langsung membalas dengan menggempur posisi kelompok militan Lebanon Hizbullah. Despite Hezbollah denials, they were probably responsible for the attack. It was almost certainly accidental. I mean, it could have been, the coordinates could have been wrong, it could have been a faulty rocket. And perhaps Israel might have intercepted it and knocked it off course. I'm not sure. But Hezbollah, I mean, they've done some terrible things, but they would have no interest in attacking a Druze village under Israeli occupation. Dataran tinggi Golan adalah wilayah yang disengketakan di perbatasan Suriah dengan Israel dan direbut Israel dalam Perang Arab-Israel tahun 1967. Pada 1981, Israel menganeksasi dataran tinggi Golan sebagai bagian wilayahnya di tengah penolakan dari PBB. Dalam lawatannya ke Asia, Menteri Luar Negeri Blinken menekankan Amerika Serikat tetap mendukung hak Israel membela diri sambil tetap mengupayakan gencatan senjata. Amerika Serikat juga aktif dalam pertemuan yang berupaya menghidupkan kembali gencatan senjata dan pembebasan sandera di Roma. Tapi dengan memanasnya front di Israel Utara melawan Hizbullah, pemerintah Amerika Serikat kini khawatir yang terjadi justru meluasnya konflik. But we certainly don't believe that as horrific as this attack was over the weekend, that it needs to result in any kind of escalation or broader risk of a bigger war. Israel has a right to defend itself. As we have said many, many times, that is no less true today than it was last week and the week before that. Israel terus menggempur Lebanon Selatan sebagai balasan terhadap serangan di dataran tinggi Golan. Sementara perang berlanjut di Gaza dan pasukan Israel meminta warga sipil Palestina mengosongkan sejumlah wilayah di Gaza Tengah. Dari Washington DC, Yuni Salim dan tim VOA. Demam Olimpiade musim panas di Paris juga melanda Amerika Serikat. Warga tak hanya menyaksikan siaran langsung pertandingan, tapi juga mengadakan berbagai acara unik untuk menyambutnya. Berikut laporan Nova Purwadi dari VOA. Tak bisa ke Paris guna menyaksikan langsung Olimpiade musim panas, warga lansia di Los Angeles, negara bagian California, menggelar Olimpiade tiruan sendiri. I've never missed an Olympics yet. And I've been around a long time, so I'm proud to have been able to do that in the past, and I'm looking forward to doing it again in the future. Penghuni berbagai panti lansia setempat berkompetisi dalam sejumlah pertandingan, termasuk lari, lempar, dan juga bola basket. Our athletes have been so determined. We've had them practicing every day. We've added strength training. We've added coordination. We've added, obviously, the sports we were doing, the relay, the basketball, the golf. And they've been so excited. Pemenang mendapatkan medali seperti layaknya dalam Olimpiade sungguhan. Tapi para peserta mengakui kemenangan bukan tujuan utama. I think they're very good bringing us together. Good for our brains and our hearts and our bodies. Well, I think it's very friendly and everyone's doing something, and it's fun to be moving around. It's positive. It was super fun, and I haven't really played basketball since I was in high school, so this was fabulous. Banyak di antara peserta berharap masih cukup sehat dan bugar untuk menyaksikan langsung Olimpiade musim panas 2028 yang bakal digelar di Los Angeles. Di saat perhatian dunia tertuju pada Olimpiade musim panas di Paris, kegembiraan juga dirasakan warga Salt Lake City, negara bagian Utah, yang baru diumumkan menjadi tuan rumah Olimpiade musim dingin 2034.
Kota ini sebelumnya menjadi tuan rumah Olimpiade musim dingin pada 2002. I'm just very excited for the games to return. I was 6 months old when the last games happened, and even though I wasn't, remember those, I feel like the Olympics has been such a big part of my life. Banyak fasilitas yang dibangun untuk Olimpiade sebelumnya masih berfungsi dan digunakan wisatawan dan warga hingga saat ini. With the 2002 Olympics, the motto was, "The world is welcome here." And really what happened was we brought Utah to the world, and now we're a world-class destination ski and Olympic resort. Karena tak perlu membangun fasilitas baru, pemerintah lokal berencana memusatkan investasi pada revitalisasi kawasan pusat kota yang seperti di banyak kota lain terpukul sejak pandemi COVID. Semula Salt Lake City diajukan sebagai tuan rumah Olimpiade musim dingin 2030. Tapi ini kemudian dimundurkan ke Olimpiade 2034 setelah Los Angeles dipilih sebagai tuan rumah Olimpiade musim panas 2028. Karena Komite Olimpiade Internasional biasanya tidak memilih satu negara untuk menyelenggarakan Olimpiade secara berdekatan. Dari Washington DC, saya Nova Purwadi dan tim VOA. Tetaplah bersama kami, Presisi Pagi akan segera kembali.